am Iesu ein galw i'w ganlyn, dathlwn ein galwedigaeth, a chyflwynwn ein hunain, ein doniau a'n diffygion, ein ffydd a'n ffaileddau, i ti ein cymryd, ein cywiro a'n defnyddio yng ngwaith dy deyrnas. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi i'r oedfa. Diolch i chi am ymuno ni. Ddoe yr 8 o Fawrth, mi roedd hi'n ddwyrnod rhyngwladol y menywod, ac fyddwn ni'n nodi hynny yn ystod yr oedfa hon heddi. Croeso i chi gyd. Roedd hi'n ddwyrnod rhyngwladol y merched ddoe. Mae'r diwrnod hwn yn cael ei nodi a'i ddathlu ar yr 8 o Fawrth bob blwyddyn. Mae'r diwrnod yn antrydedu cyflawniadau menywod ar draws pob agwedd ar fywyd, yn gymdeithasol, yn economaidd, yn ddiwylliannol a gwleidyddol. Mae'r diwrnod hefyd yn tynnu sylw at y ffaith bod angen parhau i weithio tuag at gyfartaledd yn ein byd ni. Mae'r diwrnod yn darparu llwyfan pwysig iawn i annog gweithredu mwyn sicrhau bod cydraddoldeb yn parhau ar yr agenda fyd-eang a bod gweithredu cadarnhaol yn parhau hefyd. Mae'r diwrnod hwn yn ein hysgogi ni fel Cristnogion i ddathlu cyflawniadau rhai o ferched y Beibl hefyd. Mae lot ohonyn nhw wedi bod yn esiamplau da i ni ei dilyn ac wedi cyflawni pethau da. Rhai sydd wedi sefyll lan dros yr hyn ar o'n ni gredu yn erbyn traddodiad haearnaidd i hoes hefyd. Rhai sydd wedi dal ati ar gweithaf y gwrthwynebiad ar gwawd. Ac roedd Iesu yn un oedd yn rhoi sylw arbennig i'w wragedd yn ystod i'w weinidogaethau. Oedd e'n rhoi platfform, oedd e'n rhoi llwyfan iddyn nhw. A mae hyn yn wir yn yr efengylau, yn enwedig Efengyl Luc. Achos yn Efengyl Luc, i ni'n cael hanes am Iesu
yn tosturio wrth wraig weddw, yn ymweld ac eilwyd Mair a Martha, yn iachau gwraig wargwm ar y saboth, yn cysuro'r gwragedd oedd yn wylio drosto wrth y groes, yn ychwanegol i'r ffaith bod Luc yn nodi bod na wragedd yn teithio gyda Iesu Grist. Wedi dweud hynny, mae rhaid i ni gofio bod yr Hen Testament o glawr i glawr ddim hanner mor gefnogol i wragedd. Yn wir, oedd gwragedd yn israddol yn yr Hen Testament. Oedd amharch tuag at fenywod, a fydd atblygodd hyn o fewn i iddewiaeth, i'r iddewiaeth honno ganed Iesu Grist. Nawr, o fewn yr iddewiaeth hon, pam oedd merch yn cael ei geni, oedd hi'n dod yn eiddo i'w thad. Pan byddai hi'n priodi, oedd hi'n dod yn eiddo i'w gŵr. Pe bai hi'n geni mab, byddai wedyn yn dod yn eiddo i'r mab hynna. Felly doedd gan y ferch ddim hunaniaeth identity o gwbl mewn gwirionedd. Mi roedd hi'n fab neu'n wraig neu'n fam i rywun. Fydden nhw'n cael ei ystyried fel pethau ac nid fel pobl. Pethau fydde'n cael ei trosglwyddo o un person i'r llall. Doedd dim statws deuluol gan y ferch, doedd dim statws ganddi yn y gymdeithas chwaith. Pan ddaeth Iesu i'r byd, fe aeth Iesu ati i frwydro'n erbyn y ffordd yr oedd pobl yn edrych ar y ferch. Fe wrthryfelodd Iesu yn erbyn y ffordd oedd mercher yn cael ei trin. A fe aeth Iesu mas o'i ffordd i drial rhoi i'r ferch ei lle naturiol cynhenid mewn bywyd. Gadewch i ni wrando nawr ar ychydig nodau o'r ddegfed bennod o Fengi Luc, un ymlith llu o storiau, lle mae Iesu yn rhoi sylw arbennig i ferched, hanes Mair a Martha. Wrth i Iesu deithio'n i flaen o Jerusalem gyda'i ddisgyblion, fe ddaeth i bentre lle oedd gwraig yr enw Martha'n byw. A dyma hi'n rhoi croeso iddo i'w chartre. Oedd gan Martha chwaer yr enw Mair, ac eisteddodd hi o flaen yr arglwydd yn gwrando ar yr hyn oedd ganddo i ddweud. Ond roedd yr holl baratoadau oedd angen i gwneud yn cymryd sylw Martha i gyd. A daeth at Iesu a gofyn iddo fe, arglwydd, wyt ti ddim yn poeni bod y chwaer wedi gadael i mi wneud gwaith i gyd? Dwed wrthi am ddod i helpu. Martha annwyl, meddai arglwydd wrthi. Rwyt ti'n poeni ac yn cynyrfu am y pethau yma i gyd. Ond dim ond un peth sy'n wir yn bwysig, ac mae Mair wedi dewis y peth hwnnw, a fydd neb yn gallu ei gymryd oddi arni. Of temptation.
Gofal a chonsern Iesu adferched i weld yn amlwg yn yr Efengylau. Yn gyntaf i gyd, mi roedd Iesu mewn mas o'i ffordd i wneud yn siŵr bod y merched mae'n cael ei haddysgu. Enghraifft ardderchog o hyn yw'r stori amdano yn ymweld â theulu Bethania, teulu o 3, 2 chwaer o'r enw Mair a Martha a'i brawd Lazarus. Nawr fel ych chi'n gwybod yn iawn, oedd gwahaniaeth rhwng y 2 chwaer yma, fel sy'n rhwng lot o chwiorydd. Oedd Martha'n wraig ymarferol iawn, oedd hi'n super efficient, doedd dim gwaith yn sefyll o'i blaen ni. Tra oedd Mair yn ddefosiynol iawn, yn hoffi myfyrio ac yn hoffi studio. Ond nid ar Mair a Martha mae'r pwyslais yn y stori hon, ond ar Iesu Grist ei hunan. Oedd Iesu'n edrych ar Mair fel person cyflawn. Oedd Iesu'n credu bod gan Mair feddwl a deall, hynny yw, fe eisteddodd Mair wrth drad Iesu a gwrando arno fe, wrth iddo fe rannu ei feddyliau â hi. Nawr, roedd un o'r athrawiaethau Iddewig, un o'r rheolau Iddewig yn dweud fel hyn, gwell llosgu'r geiriau'r gyfraith na'i traddodi i wragedd. Doedd y grefydd Iddewig ddim yn cytuno gwbl am yfyrio'r eiriau'r gyfraith yng nghwmni menywod. Ond beth nath Iesu? Ond mynd yn groes i'r gyfraith. Fe eisteddodd yng nghwmni Mair ar rhannu'r gyfraith gyda hi. Chwel, fe ath ati i roi sylw arbennig iddyn nhw. Roedd rheolau'r grefydd yn dweud wrth o beidio, ond fe drodd Iesu i gefn ar y rheolau hynny, mwyn cynnwys Mair, mwyn addysgu Mair. Ac mae'n enghreiffti eraill o Iesu'n addysgu gwragedd ac yn ei cynnwys yn llawn yn ei weinidogaeth. Yn ail, mae concern a gofal Iesu am wragedd yn cael ei adlewyrchu drwy iddo fe fynd ati i'w hamddiffyn hefyd, i'w hamddiffyn. A mae sawl enghraifft eto yn yr Efengylau Iesu Grist yn amddiffyn gwragedd, yn siarad o blaid gwragedd, ac yn codi llais drosti nhw hefyd. Un o'r enghreifftiau gorau yw stori'r wraig weddw, a rhoddodd 2 hatlyn yn y casgliad. A'r rhain i chondemnio i bod i wedi rhoi cynlleied, ond fe siaradodd Iesu o'i fflaid, a'i hamddiffyn gan ddweud bod hon wedi rhoi'r cyfan oedd ganddi. Falle bod e ddim yn edrych yn lot i eraill, ond fe rhoddodd hi'r cyfan oedd ganddi. Ac un arall a rhoddodd y cyfan oedd y wraig honno dorrodd y blwch o enaint gwerthfawr mwyn eneinio Iesu. Alabastar oedd yr enaint, ac oedd e'n ddrud ofnadw. Ac fe ddaeth y wraig hon o dan ferniadaeth pobl eraill i bod i wedi gwastraffu'r enaint gwerthfawr. Pwy arllwy stwff mor ddrud dros drad Iesu Grist wedwch? Ond daeth Iesu eto i hamddiffyn, drwy ddweud bod y weithred hon yn weithred brydferth, bod y wraig ddim yn gwastraffu'r enaint gwerthfawr, ond wedi cyflawni gweithred brydferth iawn. Sylwch, nid gweithred dda, ond gweithred brydferth. Yn yr iaith roig, sef yr iaith yr ysgrifennwyd y Testament Newydd yn ddinreiddiol, mae yna 2 air am da. Un ohonyn nhw yw'r gair agathos, sydd yn disgrifio gweithred sy'n dda yn ddihun. Yr ail ydy'r gair kalos, sy'n golygu bod y weithred yn un brydferth, a kalos yw'r gair sy'n cael ei ddefnyddio yn yr adnod hon, gweithred brydferth. Ond beth yw'r gwahaniaeth rhwng gweithred dda a gweithred brydferth, wedwch? Wel, meddyliwch chi nawr pe bai rhywun yn eich stopo chi ar hewl ac yn gofyn i chi'r ffordd i ganol dre. Gweithred dda o'ch ran chi, fydd eich bod chi'n ymateb drwy bwyntio i'r cyfeiriad cywir a dweud, "Coni, mae e lawr fyna i'r cyfeiriad yna." Ond gweithred brydferth yw eich bod chi nid yn unig yn pwyntio i'r cyfeiriad cywir, ond yn dweud, "Grandwch, ddoi gyda chi nawr i ddangos y ffordd i chi." Dyna'r gwahaniaeth. Mae'r prydferth yn mynd gam ymhellach na'r da. Fe dorrodd y wraig y blwch oedd yn dal yr enaint gwerthfawr, ac fe rhedodd yr enaint i bobman.
A dyna beth sy'n digwydd pam ni'n arllwys rhyw hylif yn dyfe. Mae e'n redeg i bob man, heb reolaeth. Mae e'n redeg yn afradlon, i ni'n galw hwnnw. Torri'r blwch yn ei hafradlonedd, hynny yw heb feddwl ddwywaith, ei dorri a thenelli'r enaint yn hael iawn. Wel, cariad afradlon yw cariad Duw. Mae e hefyd yn taflu gariad. Mae gariad yn mynd i bomman. Mae'n taflu gariad ar gomyn mawr y byd. Smo cariad yn gallu peidio bod yn afradlon. Sdim ffi na therfyn iddo fe. Mae'n cael ei arllwys mas o galon Duw a mae'n rhedeg i bob man. Ac yn olaf, mae concern a gofal Iesu am wragedd yn cael ei adlewyrchu drwyddo ei haddysgu, ei hamddiffyn ac hefyd yn drydydd, yn ei alwad iddynt. Yn ei alwad iddynt. Fe gofiwch chi fod Iesu di cwrdd ac un wraig arbennig iawn, oedd yn tynnu dŵr o'r ffynnon. Oedd y wraig hon o Samaria, a chymdeithas wedi gwrthod. Oedd hi'n tynnu dŵr o'r ffynnon ar yr adeg o'r dydd pam na fydd neb arall yn ei gweld hi. Ond bod pawb arall wedi troi cefnu arni, fe ddath Iesu ati a siarad â hi. Wedi ddi ddialch pwy oedd y person hwn oedd yn siarad â'i, ac wedi ddi wybod mae ganddo ef yr oedd y dŵr bywiol. Dyma Iesu'n ei hannog hi i fynd a dweud wrth eraill. Fe rhoddodd Iesu gomisiwn i'r wraig hon. Fe roddodd Iesu alwad iddi. Yn union fel rhoddodd gomisiwn a galwad i'w ddisgyblion i ddweud wrth eraill amdano. Ac onid yna'r fraint fwyaf y gall Iesu roi i ni yn ein galw i ddweud wrth eraill amdano. Hanes galw yw hanes Cristnogaeth. A byth ers i Iesu alw'r disgyblion cynta hynny, smo fe di stopo galw. Mae e di galw ar hyd y canrifoedd. Mae di galw ar hyd y cenedlaethau. Ac ymhlith yr rhai y mae e wedi ei galw, y mae gwragedd. A dwi am gwpla gyda'r frawddeg hon o eiddo Dorothy Sayers, ac fe ddwedodd hi'r geiriau hyn nôl yn y flwyddyn 1947. Falle nad yw'n rhyfedd mae gwragedd oedd gyda'r rhai cyntaf i fod wrth y cryd, a'r olaf i fod wrth y groes. Nid oeddent erioed wedi adnabod dyn fel y dyn hwn, ac ni bu arall tebyg iddo erioed chwaith. Amen. dros y byd a'r sioe
cysgu am gael bod yn ddiw. Mi ganaf un y fawlir arglwydd. Gweddiwn. Ein tad nefol, diolchwn i ti am bob dylanwad da sydd wedi bod ar ein bywydau. Teuluoedd, cyfeillion, arweinwyr yn yr eglwys, athrawon ysgol Sul. Pawb sydd wedi'n cyflwyno ni i wirioneddau a dyletswyddau'r ffydd Gristnogol, ac sydd wedi'n cyflwyno ni i'r arglwydd Iesu Grist. Diolch arglwydd yn bawb sydd wedi mwldio'n cymeriadau am personoliaethau ni, ac yn bawb sydd wedi bod yn gyfrifol am osod sylfaeni Cristnogol i'n bywydau, mwyn i ni fedru adeiladu bywydau da a glân ar y sylfaeni hynny. I ni'n diolch i ti arglwydd, dy fod ti wedi galw bobl eriod i ddilyn di. Fe elwys di'r proffwydi gynt, fe elwys di'r pysgotwyr ar lan llyn Genesaret, i adael pob peth, i adael i rhwydi, i adael i cychod a'i pysgod i'th ganlun di. Ond i ni'n diolch i ti hefyd arglwydd am y gwragedd yr wyt ti wedi galw, yn enwedig felly yn yddiau Iesu Grist yr y ddeiar hon, ac adeg yr eglwys fore. Y gwragedd hynny sydd wedi cyfrannu cymaint i'r dystiolaeth Gristnogol gynnar, a gwneud hynny yn aml iawn yn erbyn traddodiadau'r dydd. Diolch arglwydd y fod ti wedi rhoi'r brwdfrydedd a'r dewrder iddyn nhw. Y diolch bod Iesu Grist yn ystod i weinidogaeth wedi gweld posibiliadau mawr yn y gwragedd, ac wedi rhoi iddynt y lle priodol yn y gymdeithas. Diolch i ti arglwydd am deulu'r ffydd, am wir a gwragedd ac am bawb sydd wedi cadw fflam ffydd ynghlyn. Rhoi ni heddi arglwydd y gwyroldeb a'r dewrder, i gamu ymlaen yn hyderus yr dyfodol, yn erbyn bob beirniadaeth sydd ohono ni. Arwain ni'n ddiogel gyda'n ffydd a'n gobaith yn sownd yno ti. Bydd yn wrol paid y llithro, mor dywyll ydy'r daith, y mae seren eitholeo, cred y niw a gwnaed y waith. Dyna'n dymuniad ni heddi arglwydd, cred y niw a gwnaed y waith. Fe gofiwn ni arglwydd am genhedloedd y byd, ac am bawb sydd yn wynebu'r diwrnod hwn mewn ofn a phryder a phoen. Fe gofiwn ni'n arbennig arglwydd am y sefyllfa driennus mas yn Wcrain, ac yn ni'n gweddio dad nefol y bydd na ddatrysiad yn fuan, y bydd na gadoediad yn fuan. I ni'n gweddio arglwydd dros bob person arall sydd wedi codi'r bore yma, ac yn ofni gweld y wawr yn torri, ac yn ofni gweld yr haul yn machlud heno. Cofleidiad y blant ym mhob man arglwydd, a defnyddio ni fod yn gyfryngau dy gysur a dy obaith. Clew ein gweddi felly a maddau i ni bob bai a phechod yn derbyn di. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwnelau'r dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dero i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y myddeiwn unau un dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi.
Tan y sil nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.